tahun. Belum ini belum itu Ustaz. Okey, rukun nikah Ustaz berapa? 5. 5. Yang pertama? Saya yang perempuan, saya. Okey, yang pertama si perempuan. Yang kedua? Laki. Yang ketiga? Wali. Yang keempat? Itu mahar. Itu Panggil apa tu? panggil kode apa tu? Kalau sebab saya ni kan belah anak yatim, betul saya nak ikhlas. Itu je. Saya Apa yang panggil? bukan nak masalah. saksi. Okey, 2 orang saksi. Saksi. Okey, tadi? Ijab kabul yang 5. Okey. Apa syarat sebagai orang yang jadi wali hakim? Syarat boleh jadi kita jadi wali hakim apa? Ya, syarat kita boleh jadi wali hakim sekiranya dia punya ayah tak ada, kakak tak ada, dia punya pakcik tak ada, itu boleh jadi wali hakim. Itu cara boleh dia menyerahkan. Tapi syarat bagi orang yang layak diserahkan itu apa syaratnya? Contohnya saya ini tak ada wali ya. Saya nak menyerahkan diri tentang masalah bab jadi wali. Ustaz katanya. Apa syarat ustaz sebagai orang yang sah menerima jadi wali? Tapi tentu saya cakap kalau jarak jauh 90 kilo jadi pakai wali hakim. Itu tentu saya. Macam mana? Jadi Ustaz begini sebagai adanya ustaz. hukum-hukum Betul. dia. Kita kan Sebagai wali hakim tadi sebut. Sekarang ni ustaz sebagai tahu untuk jadi wali hakim. Apa syarat kita seseorang yang boleh kita menjabat sebagai wali hakim? Kalau persyaratan saya itu kalau ikut-ikut saya punya tu, kalau sekiranya jauh tak boleh mewakilkan. Bukan itu lain. Itu syarat jalan boleh jadi wali hakim. Tapi sekarang ni pada diri ustaz. Ya. Ustaz dilantik menjadi seorang wali hakim. Apa syarat pada diri ustaz? Bukan perjalanan, bukan syarat dia harus jauh, dia harus gini. Ustaz, seseorang yang boleh dia menjabat sebagai orang yang wali hakim, apa syarat dia? Tak faham? Kemudian 2 orang. Okey. Saya biasa tu cakap mak 2 ramai juga. Okey. Kemudian 2 orang saksi. Mana 2 orang saksi lagi? Balik. Okey, Ustaz belajar fikih sampai kita apa? Saya kena belajar fikih tu tahap rendah lah. Tetapi saya di bab pernikahan ni saya selalu dipanggil sama arwah dulu membantu dia lah. Okey. Dan sampailah arwah tu dah tak ada, umi ni pun terlepas saya bantulah. Saya kan kata tinggi sekolah tu tak ada lah. Okey. Yang Ustaz tahu sebagai saksi ya. Apa Ustaz kita, apa syarat-syarat kita sebagai seseorang boleh jadi saksi? Kita Muslim, Islam. Okey. Kita dah balik. Tidak gila. Kemudian kita mendirikan solat. Itu Quran tu tambah lah. Itu yang harus belajar. tentang syarat itu syarat seseorang. Okey. Dalam berkenaan dengan masalah nikah, apa syarat kita yang wajib tahu sebagai saksi? Jadi kenapa ni ini ada live ke apa? Tak ada buat video je. Ya, les saya pun dapat dia mungkin dia mau dengar ceramah saya. Okey, ustaz sebagai saksi, kan? Kita sebagai saksi kita kan ada berperan sebagai saksi. Apa syarat-syarat kita tentang masalah kesaksian? Tentang masalah kesaksian nikah tu, apa syarat yang kita harus tahu dalam bab nikah? Ya kita menyaksikan lah bahwasanya ijab kabul dia tu disaksikan mewalikan siapa, maharnya berapa, dan kita saksikan. Kalau menurut kita rasanya sah, kita sahkan. Kalau rasa kita tak sah, jangan disahkan. Macam tu. Kalau fikir tak tahu kita apa. Saya pun tak ada belajar tinggi sangat pun. Sekarang misalnya sekolah agama pun, tetapi memang belajar pun main-main. Gitu. Itu pun rasa tak mau. Saya pun rasa tak mau. Sebab saya ada belajar selalu ikut tengku dulu. Ikut apa yang berlaku. Itu yang saya dapat pelajari. Okey, kalau sekiranya saya tak datang lah malam ni ya. Tadi kan dijemput saya datang. Kan? Kalau sekiranya saya tak datang lah malam ni. Dah jadi nikah? Sudah. Dah jadi nikah. Okey, kita
contohnya ini dah jadi nikah dah. Okey. Macam mana boleh jadi nikah? Oh, sebab dia tidak ada suami, dah cerai. Macam mana ustaz boleh tahu dia cerai dengan suami? Macam mana? Macam mana ustaz tahu dia dah bercerai dengan suami? Dia kata telefon dia. Ha? Dia kata telefon dengan dia. Okey. Dalam syarat kita sebagai orang yang menangani bab pernikahan, bolehkah kita percaya cakap seorang mempelai lelaki atau perempuan? Kita tadi disumpah sama ustaz. Tak. Itu bab sumpah itu bab lain. Al-bainatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankara, itu lain bab. Ini sekarang ini ustaz sebagai orang yang berperan sebagai bab pernikahan. Saya tak campur tangan sebenarnya, tapi karena dah didesak berapa kali minta, sebab saya nak kaji. Ustaz sebagai orang yang memegang bab pernikahan ni amanah ni. Ni amanah ni, kalau silap berenang nanti dalam neraka. Betul. Ini bukan bab masalah lain, Kalau salah tentang masalah solat, esok orang boleh mengaji lagi, dia boleh qada. Bila masa dia nak bertobat, dia boleh bertobat. Tapi kalau kita nikahkan dia dengan cara tidak sah, maka hukumnya dia orang tak tahu tidak sah nikah. Hari kiamat nanti baru kita tahu jawab. Ustaz macam ni. Sebab ustaz ni berganti, arwah saya atas katil ni ustaz ni yang berganti. Dia gini benar. Ustaz saya bagi tahu semua. Dia gini benar. Tentang masalah bab pernikahan ni bukan seperti wahyu yang diwahyukan oleh malaikat. Jadi ustaz ni tadi saya tanya apa syarat-syarat tentang masalah jadi wali hakim Ustaz, benar. tak apa. Saya minta sudah dah ustaz. Dah malam. Yang lagi satu macam ni, ya. Ya, Jangan Ustaz, pernah ini saya bagi tahu yang terakhir ni. Jangan pernah saya menerima aduan ada orang menikah dengan ustaz orang Aceh. Ya. Lain orang terpulang lah. Kalau ada saya dengar ada orang Aceh ustaz nikahkan sampai berita ni kepada saya, sebab sekarang saya dah kenal ustaz. Saya akan kontak semua grup yang ada di kawasan Malaysia ni, ustaz akan saya masukkan ke dalam penjara. Boleh ustaz. Saya nasihatkan kerana sayang, Orang bukan kerana benci. dia, ustaz. Tapi itu menyelamatkan ustaz supaya jangan buat yang bukan ranah kita. Kita buat satu kerjaan yang ranah kita, yang memang kita mampu. Tapi kalau tak mampu jangan cuba-cuba. Kerana akan membawa kehancuran bagi orang lain dunia dan akhirat. Ustaz nikahkan hari ini tidak sah, siapa yang hancur? Ustaz hancur bukan sekarang hari kiamat, tapi orang ini akan hancur dunia dan akhirat. Sudah. Saya Faham ya? minta sudah. Jadi jangan Sudah. Bye.